Malaika hambai sini media person no phone kusang jorawo tamni bagai hingke sing oro tini sini sumli hatiwo bisi kolak ma romoi taklai bai sing 44 tar mane 44 bosor romoi nai sing oro hangrai ter khalai tongo sing obo khlai mane sini kaisa no uddesho taklai bai ke sing 44 year bolte no galai ke bisi gedeng ma romoi nai sing khalai tongo tamni bagai hingke sing afro je sin sa okraro khlai thamani yagulo sing tabuk borongni mukmu rugino sing taklai bo sing o hangrai ter khlanya thang tongo tamni bagai hingka sini gobanga borok sini bisas khlaina sini diprasaro hasalo thangai nini dombor hai jaga kelikata hai jaga rogo thangai gobangma rang pusa khoros khlai nai thanane nango awne bagai sing aprone sini sing sinta khlalaika sini oro kaisa sumli ko nodi tongo o nodi o boseng sini thei thanai sini okraro ungtun cherare ungtun jaranaki hasalo thangmaya borongni bekrang rongno hasalo nini dombo hai jaga rogo thangai khiklai manya abon bagai sing chikon sapano sini o sumli hatiwo sing taklai bo bekrang khiklai nani bagai nai sing o bela khlanya thang tongo abon bagai sing sini o area ni sini o hezamara blog ni joto takukte buhuk songno sing obono koinyamu sungo sini orobo takla dinini hai aisugo bekrang nok sisonai mano te hopung ayasa sing oro ini resamung sumung sini dofani sanskriti narakna ni bagai nai sing kobang oro item karijaka sini resamung sumung hoja aram khlai nai nini basi tamung te hopung ayasak sing resamung musamung nai manai tai hopung ayasak sini hasteni kobangma resama kereng rok hai oro tini hopung ayasak orkestra resap hainai sing aboro bo hopung ayasak sing nai manai awne bagai sini haina hai ang koijawo sini bisas klaina sini o simna blog ni andaro je borok ni mafa kerika ba daku buhu kerika borok ni bekrang narak jak sini o sumli hatiwo phainai bekrang no kison mano awne bagai sing borong ni thani sini koimung obono ini ni hor hopung tongai nai khana aisugo bekrang no khiklaina bagai sing mela committee ni ngai totini thani sing khabai khubai khojo asung na khamba bot hayo kalaika tai dini sini obo hangka sini hezamara blog ni andaro sini purbo satpur village committee ni bisingo klajak sini sumli hati angke o mela committee ni ko organizing secretary ane mungkai Manoranjan Dev Barma malaika hamai asung na hampai